«لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». АллахӀан элчанехь ду шуна хаза масал, цунах тарлойша, цуьнгара эцийша масал, бохуш АллахӀа беш кхайкхам болуш. Муса-пайхамар къомо дохур, цуьнан дийцарехь вай муха дийцира? Цо ма-аллара: «Ва лохьа, хьайн Дела а эций гӀо хьо цу чу тӀом бан, цу Палестине». Цара ма-аллара, иза олуш Ӏаш ду вай къам а. Иза олуш. «Ва лохьа хьайн Дела, царна хьо тарлохьа цу элчанах», бохуш. Маттехула схьа-м ца баха иза иштта, и дешнаш. Амма лелочуьнца бохуш дерг и ду-кх. ХӀун башхалла ю и ала а аьлла, цу АллахӀа бохуш дерг, и дешнаш а аьлла, АллахӀа бохуш дерг кхочуш ца дина, охьахевшина Ӏийна болу, я бух севцаш болу, царний, и дешнаш а ца олуш, и АллахӀа бохург кхочуш ца деш болу вайний юкъахь башхалла хӀун ю? Цхьа а башхалла яц. И дешний, и цара аьлла долу дешний чулацам, и болуш бу-кх вайгахь. Ва масал АллахӀан элчанера эца шайна аьлча, дӀавала ахьа, хӀун элча вуьйцу? ХӀокхахь керста нах болуш элчанера масал муха оьцу? Ахьа хӀун дуьйцу дийца а? ХӀокхахь масал эца мел хаза керста нах бу, жоьнний ву, хаза эшар локхуш. Масал элчанера мича вуьйцу ахьа юкъаметтигӀолу элча? Цуьнгара масал эцна охьавур ву со. И дац лелаш дерг. Долуш дерг и дац. Маттехула схьа ца боху-кх иза. Амма и лелош дерг иза ду-кх. А башхалла хӀун ю тӀаккха? И маттехула ахь схьа аьлча, и схьа а ца олуш, иза ахь лелийча, цхьа а башхалла яц-кх. И ду-кх хьал. Цул тӀаьхьа юха а толам беза вайна керста нахана тӀехь. Бусулба дин тола лаьа бохуш, цхьа моттаргӀанаш лелайо вай. Кхин цу элчано бохург кхочушдар, дино бохург леладар дацахь а, цу элчанах тарделла а, цо лелийнарг леладарца, доцу хьан дӀахӀоьттина деш долу ламазаш, доьшуш долу Къуръан тӀехь, Ӏамалш яр тӀехь ца боху вай. Деккъа лелош долу хӀуманна тӀехь тар цуьнах делла а, керста нахах ца тарлуш, тардалар тӀехь мукъана а, цу динехь дерг кхочушдина а, вай цу дин агӀо ларъе гӀерташ а ца хилча, цул тӀаьхьа вай толам, хӀун толам буьйцу? Муьлха толам бу и вай буьйцуш берг? Керста нахах тардалар тӀехь, уггар дуьххьара меттехь хилийта бохуш болу толам буй иза, вай буьйцург? Иза вайгахь болуш бу. И толам вайгахь болуш бу. Бац аьлла хетахь, муьлхачу хӀумангахь цу керста нахах вай тар ца делла ала ахь. Дохарца, нисдеш йолу маж, таеш йолу мас, деш долу къамел, стаг дӀавуллуш, стаг велча, зуда ялош, муьлхачу меттехь. Керстачо зуда ялочу хенахь, нускалин куьг боьрша стага лаца деза аьлла, уьш бах-бахна боьрша стаг куьг лаьцча, вайна йиш бу-кх боьрша стаг куьг лаца дезаш. Ва зуда ягӀийта, хӀун дуьйцу, зуда муха йогӀуьйту? Стаг вагӀийта веза. Стаг вагӀийта веза аьлча-м нийса хир дац. Стаг куьцехь верг. Стаг кепехь верг. Стаг кепехь рисовать винарг. И вагӀийта веза-кх. А зуда ягӀийта ца мега, ца мега, хӀунда? Керста нах зуда ма ца ягӀуьйту, стаг вогӀуьйту. Ва пайхамар, пайхамар ма вийца ахь. А хӀун пайхамар вуьйцу хӀокхахь? Керста нах стаг вогӀуьйту, куьг хьалаца. ТӀаккха ахь зуда муха йогӀуьйту? Пайхамар бохун ду, ахь хӀун пайхамар вуьйцу юкъаметтигӀула? Керста нах стаг вохуьйтуш волуш, ахь хӀун пайхамар вуьйцу? Стаг вохуьйта веза-кх тӀаккха. Керста наха нускалан суьрташ дохуш, иза интернет чу дуьллу, Инстаграм чу, Ютуб чу дӀагойтуш нускал. И далийначул а хьалха, цуьнан мах нахе хадабойтуш, и хаза ду, ирча ду, дестина ду, оза ду, хӀун ду цунна тӀехь тӀеоьшуш дерг, совдаьлларг, и дерриге мах нахе хадабойтуш. ТӀаккха вай а иштта леладо-кх. Ца до ала? Керста нах стаг велла 40 де даьлча, сагӀа доккху олий, цу веллачун шайн накъостий, гергарнаш вовшахкхетий, цхьа хӀума леладо. ТӀаккха вай а леладо-кх иза. Вай элчано ма ца лелийна, дӀавала, ахь хӀун элча вуьйцу? ГӀазкхаша лела ма до иза. ГӀазкхаша леладо 40 де даьлча, стаг велла 40 де даьлча, юха сагӀа доккху, нах гулбой. ТӀаккха дан дезаш ду-кх иза. Керста нах этӀа-хеча юху. Ва дегӀ гуш, этӀа-хеча йохка ара муха волу хьо? Ӏоврат ма ду хьан гуш, стеган хӀума ма дац иза. ДӀавала. Ахь хӀун стогалла юьйцу, керста наха лелош ю иза. Керста наха яьтӀаг юху, тӀаккха яьтӀенга юха еза. Ва хӀинца тӀом болчу хенахь, таро йоцучу хенахь, и школе воьдуш, и тегнаг, йома йиллинарг йоьхна гӀо аьлча, цига гӀур воцуш да-нана ден гӀерташ, церах лата гӀерташ лелла ма ву. ЯьтӀа-хеча йоьхна, йома йиллина хеча йоьхна, ахь муха гӀо боху и школе бохуш. ХӀинца керста стаго тӀейоьхча мегаш ю иза, юй? А ю дера. Керста стаго йоьхнехь, тӀаккха мегаш ю. Цо тӀелеттарг йоьхуш, тӀаккха тӀелеттарг йоха. Цо дӀаяккхахь, тӀаккха дӀа а яккха. Керста стаг домеш дӀасахьовзийна, ирхьовзийна, дӀахӀоьттича, тӀаккха дӀасахьовзий ахьа меш. Ва муха хьовзайо? Бусулба стаг оьзда хила веш вац? Массо хӀума шен охьахьаькхина нисйина хила веш вац? Ахь хӀун оьздалла юьйцу? Ва Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь, доӀан жоп ца делла стаг вуьйцучу хенахь, цу хьадисехь хьаха ма динера, ченах вуьзна меш дӀасакхиссина волуш аьлла стаг. ХӀинца и дӀасакхиссина йолу меш хӀинца мода аьлла, иштта мас нисйина ара муха волу? ДӀавала, хӀун пайхамар, хӀун доӀа дуьйцу? ХӀокхахь керста стаго иштта еш ма ю, мас иштта еш ма ю. ТӀаккха цунах тарвала ма веза. А цу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, охьахеца аьлла йолу маж охьахецар тӀедаьлча, цо ма-боххура Ӏадйита иза аьлла тӀедаьлча, тӀаккха оьзда доцуш хӀума хуьлу иза, меш дӀасахьаькхина, чоьш дӀаса а дахана, оьзда хила веза бусулба стаг. А собар де, аса маж тӀера цхьа ши пӀелг хьала а валий, аса хьайн коьртахь дерг хьажахь. И меш ма ю хьан, иштта дӀасаяхана нисса а йина, маж-м дӀасаяхана нисйина яцара, и ша Дала хьан ма охьа ма ялийтара, охьаяьллера. Ахьа коьртара меш а, уьш охьа ца йийшийта, царна тӀе хӀумаш хьоькхуш, цига чу шпаклевка а хьокхуш, чӀагӀйина латтош ма ю хьайн меш а охьа ца йийшийта, ирх хьовзийна, дӀасахьийзийна, дӀасаяхана. Маж тӀедаьлча, элчано бохург кхочушде а тӀедаьлча, бусулба стаг оьзда хила веза меш, маж дӀасаяхана муха хуьлу? А собар де, аса маж тӀера тхов тӀе хьалавалахь жиммал. Аса коьрта тӀе хьалавале, аса хьан коьрта тӀехь дерг хьажахь, иза керста наха деш ду. Керста наха иштта ма тайо мас. ТӀаккха мегаш ду иза. Кхин хӀун сийсазло хила еза адамегахь, ахь ойла е цуьнан. Кхин мича кхача деза адамийн хьал? Оцу кепара Элчан суннат массо а хӀуманна тӀехь букъ тӀехьа а кхоьссина, цу керста нахах вай муьлхачу хӀуманна тӀехь тар ца луш дисина те бохуш, лехар лоьхуш вай лелаш хилча. Буьйцуш болчу матте хьажахь хьо. Буьйцуш болу мотт, оьрсийн мотт. Нохчийн мотт хаьа ала эхь долуш, оьрсийн мотт ца хаьа ала и эхь долуш. Нохчийн мотт хаьа ала, и шена хууш цхьацца дош нисделча, и хаьа ала эхь хеташ. И цхьа хьалхалера, цхьа тӀаьхьабисинчу нехан хӀума а хеташ иза. Цу керста нахах ша тар ца валарна кхоьруш. И керста нах безаро дог дӀадуьзина. Ахь дац ала иштта. Бахам бохур ду ахь. Бахам маттехула мунепакъо боху а. Амма ахь кхетавехьа со. Цу керста нахана юкъахь и буьйцуш болчу оьрсийн мотт схьалаьцча, цу оьрсашна юкъахь Ӏаш боцуш болчарна а, кхечу махкахь Ӏаш болчарна а оьрсийн мотт хӀунда хаьа, буьйцуш берг и хӀунда бу? ХӀинца кхечу къаьмнашна юкъахь Ӏаш болу вай нахе хьо хьаьжча а, дукха хьолахь лелаш берг оьрсийн мотт бу. Оьрсашна юкъахь Ӏаш верг, цӀахь Ӏаш верг, царна цигахь буьйцуш оьрсий болун дела, Ӏемаш буй и школехь, кхечхьана оьрсийн мотт болун дела, эр дара вай. Ткъа оьрсаш бакъ боцучехь Ӏаш болчеран бераша оьрсийн мотт хӀунда буьйцу? Бераш ма алахь, церан баккхийчара, церан дайша-наноша оьрсийн мотт хӀунда буьйцу? Юха цул тӀаьхьа хьайна уьш ца беза ала гӀерта хьо? Ала-м эр ду ахь. Вай хӀоразза а ма-аллара, мунепакъо олу шен луург-м. Амма Ӏовдал воцург кхеташ-м ву хьан хьолах. Уьш безаш ца хилча, церан мотт ахь буьйцур баций. Я иштта кхидолу дерриге белхашкахь а хьо тарлур ваций, и оьрсий балахь, и керста нах балахь. Хьайна дукха везаш валахьарий, хьо элчанах тарлур варий, иза-м кхеташ ду. Хьайна дукха везахьара, маттахула а доцуш, даг чуьра дӀа, и элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо тар цуьнах-м лур вара, иза-м хаьа вайн дукха дика. Ахь хьайна луучу агӀор дийца-м дийца, хьайна лаахь дуйнаш дӀа а охьа хаьа сарралц. Амма хӀуманах кхеташ верг хьоьга Ӏеха-м лур вац. Хьан дохаре, хьан леларе, хьан масе, хьан маже, хьан буьйцуш болчу матте хьаьжжина, хьан мах-м хадор бу кхеташ волчо, хьуна дукха везарг мила ву, хьо масал хьаьнгара оьцуш ву, хьуна дагана уллера мила ву, хьуна дош доцург мила ву, и дерриге кхеташ-м хир ду. Хьайга Ӏехалур болу нах хьайна лаахь, уьш-м Ӏехор бу ахь. Вац элча санна хьуна дукха везаш стаг бохуш. Бац керста нах санна хьуна ца безаш нах бохуш. И де къамел ду-кх, кхин сов хӀума а доцуш.